Namo athũkũmi ma ũiiti no maendee na kumya ũkayo ĩtina wa kĩmanza kĩla methaa mavathĩwe kũolangwa nthĩnĩ wa budget ĩla ĩsomiwe nĩ Ukur Yatani mĩthenya ĩlĩ mĩvĩtu. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka, nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa kĩĩo kya ene nthĩ na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa budget ĩno. Yo budget ĩla ĩnasomiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩso nĩ yaũ? Nĩ ĩkũlyo yĩla ene syanda kĩvathũkany'o maendee kũmanthĩa ũsũngĩo kũvikĩa oyu. Mũthenya ũmwe ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Ambassador Ukur Yatani kũtangaasa budget ya mwaka wa silikalĩ wa 2021 kũvikĩa 2022 ya silingi trilioni 3.6, ene syanda kĩvathũkany'o no maendee kumya mawoni moo, aingĩ maileana na waany'a wa mbesa ii. Ma oyu kũleana na budget ĩĩ na ĩla nĩ ya trilioni 3.6, nĩ maovisa ma ũiiti ũkava wa iliniki na ma kwĩkĩa awau ithimi ala maendee kũlianĩlwa nĩ nthĩ. Nĩkĩ? Ĩvindanĩ yĩĩ ũwau wa corona ũendee kwonzya mĩthũkũmĩle mĩvĩanĩ kauta ya silikalĩ, mbesa sya kwaĩlya ũiiti masivitalĩnĩ na kũkitana na ũwau wa COVID-19 inavathĩĩwe nini vyũ nĩ mũvĩa wa kĩnandũ. We wish to raise our concern in the manner that the government has been prioritizing the matters of health and which is clearly reflected in the budgetary allocation. We have clearly pointed out that in the year 2018 and 2019 financial year, we got an allocation of 9.2% of the annual budget. But this year, as much as they have said that health is the big beneficiary, out of the 3.6 trillion, we are getting 3.4% in the health sector. And this is despite that we are in the middle of the pandemic, which is clearly affecting all the other departments, including the economic growth of our country. Maovisa aa ma ũiiti yu menda silikalĩ ĩkunĩkĩle ĩtambya yĩĩ na kwendekethya mbesa ingĩ mbingangĩ, maiweta kana ĩĩ noyo nzĩa yĩ yoka ya kũlũmĩlĩĩlya nzikayo sya kũkitana na ũwau wa corona, no kana kwaĩlya mĩthũkũmĩle na mĩkalĩle ya ene nthĩ aingĩ kwĩsĩla ũiiti mwĩananu na wĩna wĩthĩanu. Haiashirii ukuaji wa sekta yetu ya afya, ila inaonyesha kwamba hatuzingatii yale ambayo yanahitajika kufanyika na maendeleo ambayo yanahitajika kufanyika. Kwa mfano, kuajiri wahudumu wa afya wengi wanaotosha, ili kusudi tusiende kuchukua muda mwingi katika mahospitali zetu, tukichukua katika masaa 8 tukisubiri kupewa huduma. Hii inaathiri ukuaji wa uchumi. No mũthenyanĩ wa ĩyoo vala ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu ũnathingĩlĩle kana budget sya myakanĩ mĩvũthũ mĩvĩtu yĩvo ĩno ĩnasomiwe twĩ ĩso yĩthĩĩtwe na ũunĩko mũnene kwa mbaĩ ya Mũkamba, aiweta kana vaingwa maendeeo na amwe manene kuma silikalĩnĩ ya katĩ methĩĩtwe maikũsĩĩwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Budget ya 3.6 trillion. Wapi sisi ndani kwa hiyo budget? Watoto wetu wanahangaika hapa na pale, hawana kazi. Mang'otole monthe, onthe Kenya, nĩmwĩsĩ vala matwaĩtwe. Na hata Mheshimiwa Raila na Kalonzo nasema hii. Tafadhali, ni lazima tukae tena, kwa sababu tuko ya ndani ya handshake. Hata Ukambani tuletewe kitu kwa sababu tulikuwa ndani ya handshake. Tuletewe. Kwĩanana na budget ĩĩ ya silikalĩ nene ya wakana mũvĩtu, ũiiti mwĩananu kwa ene nthĩ onthe, kana universal healthcare, ũnavathĩwe kĩmanza kya silingi bilioni 47.7. Ene nthĩ aingĩ mekwatĩw'e kũendeea kumya mawoni moo kũkony'a budget ĩno, ĩla nĩyo nene vyũ nthĩnĩ wa istoria ya nthĩ ya Kenya. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, inyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtuma nĩũkũlya atĩĩ, o na kũtw'ĩka kana budget nĩnasomiwe mĩthenya ĩlĩ mĩthelu, we ta mũndũ, wona ĩndĩ ngalama ya maisha ĩvikĩte va vaa Kenya? Neenanĩa naitũ kwĩsĩla namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, 23915, 23915. We ta mũndũ, wĩona ĩndĩ ngalama ya maisha ĩvikĩte va vaa Kenya? Na ĩndĩ Tũendee na maũvoo maitũ, muutĩa wa ũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũũ wũkĩte wa 2022 no ũendee na kwambata vaa Kenya. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ mũlengonĩ wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga na kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ninaleanile na ngewa ya hustler na kũendeea kwĩkũnĩa maleve kwongeleela ũatĩĩi woo wa kĩũteti. Ũmũnthĩ, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na ũla waĩ seneta wa mbee na kwa oyu mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama nĩwatũngĩthya isesi sya ũteti ila inekiwe ngalĩko yake mathikonĩ ma ũla waĩ mũmbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile. Ruto aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũya Kangundo nĩwenda kyama kya Wiper kwĩthĩwa na maũndũ me kĩtumi ma kwĩka mwene nthĩ, nũndũ mo ta kyama kya UDA nĩmatonya kũĩkĩĩthya kwa meko kĩla mekwatha ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩethokete kyathĩnĩ kĩĩ na yu nũtũmbanĩsye ngewa ĩĩ yonthe. Kyũma kya siasa no kĩendee na ũvyũva, na nzeve ĩendee na ũvĩndũka. Ndongoi kĩvathũkany'o no siendee na ũneenany'a na ene nthĩ kũkonany'a ũsakũani ũkĩte. Aineena ũtũinĩ wa Mbilinĩ sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwamakũlya atongoi ma siasa methĩwe me metho na maivetana na kũvalany'a mwene nthĩ na syama ila meũseũvya nthĩnĩ wa ũkũni wa siasa syĩthĩwe ne sya kũkwatany'a mwene nthĩ vate kĩmena. Mkiona wale wenzetu wameanza kuingiza maji kwa tumbo, nilisikia wao jana wakisema wasipoungana, huyu hustler atawanyorosha mapema asubuhi. So wanajaribu kuungana. Na mimi nataka niwaambie, hiyo safari ya kuungana ni mzuri. Na wakati wanapoungana, sisi tunaunda chama ambaye itabeba wananchi wote wa Kenya. Mi nawatakia pia, kama wataendelea kuwa na chama ya kabila hii na chama ya kona ile na chama ya kona ile, mambo yao bado itakwama. Ainengana ũtao wake kwĩ akũni ma siasa nĩwamakũlya methĩwe me na ngwatanĩo mo ene kwa ene, matanamba kũvikĩĩa kũla kwĩ mwene nthĩ kana kwasya nĩmekũmbany'a syama mbingĩ sikwatany'e mwene nthĩ. So, I am giving them free advice. Kwa sababu wanasema wanaungana na wako na chama karibu 100. Kwanza waanzishe chama zao, waunganishe. Kama hii yetu tunaunganisha, ndio tupate kushindana. Tunataka tuwashinde wakiwa pamoja. Hatutaki tuwashinde wakiwa hapa na pale. Jambo la pili. O ĩngĩ, mũnini wa mũsumbĩ nĩwamakũlya atongoi methĩwe me na ũndũ wa kũtavya ene nthĩ kũte kũmaumĩlĩĩla na kũmanenga ndeto imwe ila matekwĩthĩwa mayĩanĩsya nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Mimi nataka niwaambie vile vile, nilisikia wakisema jana ati wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Mimi nataka niwaambie watafute sera ya mipango ya maendeleo wauze kwa wananchi. Kuungana kushinda mtu haiwezi kusaidia mtu yeyote. Waungane, watafute kwanza sera. They must first have an agenda for Kenya. You cannot just meet or unite merely because you want to defeat somebody. Aileana na livoti ya BBI, mũnini wa mũsumbĩ nĩwamakũlya ene nthĩ methĩwe matonya kũnenga koti mwanya wa kũsũanĩa na kũnengane ũtw'o ũla waĩlĩtwe kumana na livoti ĩno ya BBI. Na nilisikia jana viongozi wengine hapo wakijaribu kuambia kanisa ati wasizungumze mambo ya rege. Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, Kenya hii si ya wanasiasa peke yao. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya wote. Na tusijaribu kushurutisha mahakama wakiamua vile wameamua, ama tushurutishe kanisa wakichukua msimamo. The church is the voice of God. We must respect the church. The church have taken a position to advise us in the political leadership. We should respect the opinion and the advice of our spiritual leaders. Because if we don't, we are setting ourselves up for failure. The courts have spoken, the church has spoken, the political leaders, we should and we must listen. We may not agree with what the courts have said. In the past, the courts have said or ruled against us. We have criticized, we have complained, but we have complied. You can have an opinion, but ultimately, for us to be a democracy and a progressive country, we must be a country that respects the constitution, the rule of law, and all the institutions. Kuma ũtũinĩ wa Mbilinĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ o mwendwa mũsyaĩĩsya, tũendee na maũvoo ma ũteti. Ĩtina wa ngusanĩsyo kũendeea kũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa mũvĩa wa koti na ũla wa ũtongoi kana judiciary na executive, yu seneta wa Masakũ Agnes Kavindu wa Mũthama nĩwenda ngava ii ilĩ sya silikalĩ ithĩnĩkĩe ngusanĩsyo ii. Aineena kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia ya ndaĩa kana honorary degree nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩndĩni, Kavindu nĩwaasya kana mĩvĩa ĩĩ ĩlĩ no nginya ĩkwatane nĩ kenda nthĩ ĩĩ itũ ya Kenya ĩvikĩe kũsonga na mbee. Daniel Mwongela e kyathĩnĩ kĩĩ na nĩwe ũtũmbanĩsye ngewa ĩĩ yonthe. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, nĩwakũlya vethĩwe na wĩw'ano katĩ wa mũvĩa wa ũsili kana judiciary na mũvĩa wa ũtongoi wa silikalĩ kana executive, ĩtina wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa. Ndaelesye kana vate wĩw'ano katĩ wa mĩvĩa ĩsu, maendeeo makaendeea na kwonzw'a vaa nthĩ ya Kenya. Mwandu Agnes aneena kavindanĩ kala evikĩte kanisanĩ wa AIC Bomanĩ, kyathĩnĩ kya mboya sya kwĩĩlwa moko na kũnewa ndikilii yĩ mwanya ya Doctor of Humanity kuma kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Dominion Mission Theological, kĩla nĩ kya kuma kũya Ghana. And I know what is not good there, okay? And also want to speak about the churches and say that something must be done. And may they be able to work with the president, because we've had a man of God all the way from Ghana saying that the president is chosen of God and he wants to do good to this country. But the insight, you say that, the insight, the inner house has issues. May these issues be solved. May these issues dry up. O ĩngĩ, Seneta Kavindu nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua kũmaĩva athũkũmi ma sivitalĩ ala methĩĩtwe makomete kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ mayenda kũĩvwa mĩsaala yoo ĩla ĩseleetwe kwa kĩlungu kĩasa. And immediately we have passed the bill for the finances to the county. So money is coming to the county very soon. Oh, it might have also been delivered now. But I want to request, go and request governor. There are some cleaners who are calling me from the county, from the level 5 hospital, telling me that they've not been paid, I don't know for how many months. Those people are very poor, they are needy. If you guys can sort them out so that they can continue with their lives. Nake MCA wa ward ya Mũtũnĩ na ũla nake weekĩwa ngovia kyathĩnĩ kĩĩ nĩwenda imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya kwosa mũtuo ũũ wa kũnengane mavalũa kwa andũ ala mekĩte nesa. Kũlya universities ila ingĩ syĩ kũũ Kenya, nĩtwĩsĩ andũ aingĩ mekĩte maũndũ o meo kĩtumi makakwata mathayũ ma andũ. Nĩ ũseo twĩthe na audit ya andũ ma mũthemba ũsu, nĩ kana wĩthĩe andũ no methwe maililikanwa, ũkanengwa o kĩndũ kya ũkũlilikana, nĩ kana ũkethĩa o nzyawa na nzyawa, o naku nĩ kĩndũ kya ũkũmotivate kwĩthĩa kana o kwĩtha mũndũ ataneenewa nesa ĩũlũ wa ĩana ĩũlũ wa ĩana, andũ nĩmeetĩkĩla kana ve o kĩseo wĩkĩte na nĩkyetha kĩ ũlilikano. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma ũnyaĩĩkya wa maũvoo kĩla kyatwaiwe vaa AIC Bomanĩ. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, syĩtwa kwa nĩ Daniela Mwongela. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya tũilekania na maũvoo makonetye ũteti, ĩtu ya kyeva no yĩendee na kwĩkũmbĩla ekali ma Kisila, ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Mwala ya Masakũ, kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa kũamũkĩa kĩko kĩmwe kya kũtelemya vala mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe wĩthĩwe wĩkĩtwe ũtee wa lelũ vakuvĩ na kĩsese kya volisi kya Mwala. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kĩĩ kya Mwala nĩmoosie mwĩĩ wake na maũsembya nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Machakos Level 4 o ũkunĩkĩli ũendee. Boni Mũtĩsya nĩwe wĩna ngewa ĩno. Wia, kĩmako na kyeva no syĩendee na kwĩkũmbĩla ekali ma sambu kauntinĩ ya Mwala ĩtina wa kwĩthĩwa mũuo ũendee na ũnyiva na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo syĩendee na kwĩkathĩĩa. Ene nthĩ maendee na ũsaanĩw'a na kũkũlany'a umo wa kĩkw'ũ kya mũndũ ũmwe ũla wĩthĩiwe e mũae na kũiwa lelũnĩ vakuvĩ na soko wa Mwala. Nĩvethĩiwe mũndũ ũwaiwe, na twamwĩthĩa kwakya, na ĩtũũleana mĩvango ĩsu nũndũ nzĩa nĩĩ nĩthũkie mũno. Na yu tĩvoya silikalĩ ĩla yĩ vaa vakuvĩ, tĩikwona ũndũ andũ matonya ũawa silikalĩ yĩ nearby. Tikatatiw'a andũ. Ĩĩ, nũndũ mũndũ ũsu nĩũwaiwe, na mũndũ ũsu tũtiie syĩndũ syake, na twĩkĩta na ĩ mũĩmi nũĩmaa, na tĩsyo waĩwe kyaũ, na silikalĩ yĩlika ndũnyũ na ndĩũlika nzĩanĩ. Kana ti ũw'o? Nĩ w'o ũme. Ĩĩ, yu tĩmenu, tĩmena kyu nĩtũũneena mũno. Mũtũa, tũsingatĩĩe vaa Mwala. Nũndũ vaa laminĩ Kĩsila, kĩla mũndũ w'onthe, lelũ ii tĩkĩĩwe. Nĩtũkekũawa mũno na vaa ũsĩnĩ vano waĩ wongĩ. Yu ũũ nĩ wa kelĩ, na kyu nĩtwalea. Nĩtwalea. Saa kavi, tĩĩsya andũ meũaĩwa kĩ? Saa 1, saa 1, saa 1, mũndũ ũsu wĩtawa ũaiwe saa 1 nũndũ omĩte ng'eng'e. Kĩko kĩĩ nĩkĩtelemilye aingĩ ma ene nthĩ na yu maendee na ũmĩkũlya silikalĩ ĩlikĩle na kũsisya andũ ala maendee na ũtũla mĩao na kwĩkĩa mwene nthĩ thĩnanĩ. Na etw'ĩka anengiwe 500, nĩmokũwaĩawa. Na no tokumaw'a ngũa, andũ asu no ta me na nia mbaya. Nũndũ tona aumĩtw'e sulualĩ, na iatũ nde nasyo. Kwoou silikalĩ, masaa ala ũnũtw'ĩka ũwaiwe, ve aũme mesĩile o vaa saa 4 na ma mũsyĩ na mainamwona nzĩanĩ. Kwoou, vala nũteea woki nĩtenda tĩmanye ĩ. Popu nũteea woki saa 4 ithonokie nĩ va, saa 1 ũthonokie. Na atũtavye, tĩtavw'e silikalĩ ya Mwala ĩthũkũmanga ata? Syĩko isu avungũlwa mũsyĩ wetwa ta syĩkathĩte isionĩ mbingĩ na ene nthĩ mena wia ĩvinda yĩla maendeesye maũndũ moo o vamwe na ndĩthya na ũtandĩthya. Kyakwa kya ũkũlya nĩkũlya ĩ, ithyĩ ta asyai twĩtw'ĩka tũikaĩthya syĩndũ sitũ na mũuo, twatwaa ndũnyũ, twĩatĩĩwa mũsyĩ mbesa tũkavenwa, twaĩle kũĩvĩa syana visi, tũikaĩthya ngũkũ, tũikaĩthya mbũi, tũikaĩthya ng'ombe, twĩthi va tũimanthĩwe security? Na ũtukũ kĩndũ saa 5 sitani, nĩnĩwie kaneene. Na nũndũ nĩ o vakuvĩ ya lelũ, nyie nashulĩka na kũkoma nũndũ ndyĩsĩ kyaũ kĩkĩkie. Lakini vaa vaithũkie mũno, nũndũ ĩ, ona mbũi ndwovotee, na twĩ na silikalĩ, nĩ mũtũi wa silikalĩ. Ndwova mbũi, ngũkũ nikũywa, watia nyũmba ũvingũĩte, wĩthĩa syĩndũ syosiwe. Ĩ silikalĩ yu yĩtuma ũtamba ũsisya kĩndũ kyu nĩ kyaũ? Na nĩw'o kingĩvie, andũ mayova mbũi. Ũtukũ wĩkilye o weew'a ngitĩ ya kũma ũkaumaala. Kĩtũũko kĩtavingũwa. Silikalĩ mũitũtethye. Na mweew'a mũndũ akaya ũtukũ mũyumaala. Yu ona mũndũ ũkaya mayumaala. Na kũu lelũ mekw'o. Lakini tũikũsiw'a. Na kũu mũsyĩ tũikũũngwa. Yu ĩ, twĩĩka ata? Ũthengi na ũthoosya wa nzovi no maũndũ amwe ala maendee na kũthothea ũnyivu wa mũuo, na yu ene nthĩ mekũlya mĩao ĩla ĩleletw'e yovwe kĩlũmyo methĩwe matonya kwĩkala na mũuo. Mũndũ ũno ooaiwe saa 6, katĩkatĩ wa saa 6 na saa 5, saa 5 na saa 6. Saa isu curfew nĩyaĩle ĩtha yĩvo, na ilavu nĩ mbingũe. Asikalĩ meosa mbesa, na mosa mbesa makwata mũndũ ũte na mask maimũtwaa nthĩnĩ, lakini ing'ei siyĩũkwatwa. Amwe ma athũkũmi namo maendee na ũlikwa nĩ wia nthĩnĩ wa wĩa woo na mekũlya makathũkũma masaa meva na maivika mũsyĩnĩ masaa meva ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩ na ũnyivu wa mũuo nzĩanĩ ila mekwĩsĩla. Kũkũ yĩ myenge nũkathathya, na nũkathaa saa 1 kana saa 12 kana saa 9 kũkũ. Oyu wate na kĩndũ. Wate na kĩndũ. Kwoou yu mwĩsisye silikalĩ ũkethĩa no mũtũsisya mũno vyũ. Nũndũ tũnũkakũkũma yu kuma yu nĩ na wia mwingĩ mũno. Nĩũkĩlaa vu na lasita. Ungu wa mũuo no ũendee na ũnyamasya ene nthĩ kĩvathũkany'o isionĩ mbingĩ sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ, na yu ene nthĩ no maendee na ũmũkaya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Alfred Mutua, ew'e kĩĩo kyoo na kũmathĩnĩkĩa ethĩwa maovisa ma volisi nĩmekwĩthĩwa maileela ũthũkũminĩ woo. Vilingi wa maũvoo kuma sub kaũntĩnĩ ya Mwala nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ ĩsu nĩ ngewa ya kyeva mũno. Silikalĩ, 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 sisya ũndũ mũkwĩka ĩndĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mwala, nĩ kenda ĩndĩ wĩsethĩa ũvungũlo ũla wa mũuo wĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩwetha ĩndĩ ũtonya kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa. Ngewa ĩsu ĩnenga mwanya wa kũthimwa vainĩ, ĩndĩ nĩsyokethetye ĩtina wa ĩvinda ĩte ĩasa na maũvoo kauta kũatĩĩwa vau nĩnũkĩte. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa yong'ũ, kamũndũ panzisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwenda ndũkambe ũnzumbwa nĩ na family. Nini wene nĩ na family no yuko uko nzumbwa. Yu nzumbwa nĩkĩ? Kũu ninye ndiya. Mbona kuya kũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika lakini. Ona nĩ mũtuma ndigo. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩle na mũndũ atwĩsene kuma tene? Nyie noona mũite. Ndĩanga wa situ. Twĩsĩ mbesa ndinasyo, ĩĩ nĩ bidii ngũfuliza. Na nĩ fuliza kwa fuliza, kwani welele, jau fuliza namba yaku ndwaĩsa ũsenzi. Nĩwavĩndũie namba kana nĩ Yavĩndũa namba, na no nĩ kũnea nĩkĩ ĩkaya mondi. Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinyaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o ũendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩ kũĩve yakĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kũkwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS wandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Maũndũ ala matatonyeka kwa mũndũ, kwa Ngai nĩmatonyeka. Kwoou naũthokya kyathĩnĩ kya ũtavany'a wa ũvoo mũseo kwambĩĩa matukũ 13 kũvika matukũ 20 ma mwei ũũ wa thanthatũ, kuma Wakyumwa kũvika Wakyumwa, mĩthenya 8 ya ũthokewa nĩ Ngai, mĩthenya 8 ya ũvetewa aibu, mĩthenya 8 ya ũthaw'a, mĩthenya 8 ya ũvosyo, mĩthenya 8 ya ũtangĩĩo. Na ũtavany'a ũsu ũkethĩwa vaa kanisanĩ ATG, vaa Masakũ. Kanisa witũ wĩ katĩkatĩ wa Garden Hotel na ovisi wa County Commissioner. Syathĩ sitũ sikethĩawa ta ũũ, kuma saa 6 kũvika saa 8, na kuma saa 12 kũvika saa 2, kĩla mũthenya, kuma Wakyumwa kũvika Wakyumwa. Mũtavany'a witũ ũla wĩthĩa aitũtavya ũvoo wa Ngai, na ũla wĩthĩa e guest preacher nĩ Reverend Oscar, overseer wa ATG Deliverance Ministry kũya Coast Region. Na ũũ nĩ mwĩtĩkĩw'a mauta. Ũũ nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Kwa theea vaa, tũke twathimwe vamwe. Matei ma Yeova mamwĩanĩe ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Amen. Kambuni wa yĩia wa Meru Highlands Dairy nĩw'o ũtongoetye kwa ũseũvyo wa yĩia ĩla ĩseo vyũ vaa Kenya. Nĩtũseũvasya yĩia mũthemba wa Lisha Fresh na ĩla nĩ ĩseo vyũ kwa mũsyĩ waku w'onthe, na ĩngĩ twĩ na Maspoa ĩla ĩtonya kwĩkala myei 3 ĩtathũka. Na no ũthooe Lisha Fresh kana Maspoa ndukanĩ yonthe ĩla ĩ vakuvĩ naku. Na ĩngĩ no ũkwate yĩia yitũ kwĩsĩla wholesalers na distributors maitũ vaa Kenya yonthe. Kwa maũvoo mbeange, neenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0748024381, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@meruhighlands.co.ke. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ mũvea mũno mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya kuma ĩla nthĩ ya Kenya yakwatie wĩyathi. O na mbee wa ĩtambĩte ũkwata wĩyathi, Akamba aingĩ nĩmatũie kĩsionĩ kya Kariokoo, ĩla ĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Akamba aa kumana na ngalama ya maisha kwambata, nĩmamanthie maũndũ me kĩvathũkany'o ma kwĩmanthĩa lĩu woo wa kĩla mũthenya. Na ĩndĩ Akamba aa nĩmatũmĩaa taili sya ngalĩ kũseũvya siatũ. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩisye ngewa yĩ mwanya ya ũtũĩka ũũ, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno. Ilovi, mũsyĩ mũnene wa Kenya. Ĩĩ nĩ ĩvoma ya mbaĩ mbee wa 40 kuma ikono syonthe sya vaa Kenya. Kĩoko, mũthenya, ĩ ya wĩoo o na ũtukũ, kĩla mũndũ ethĩawa kyalonĩ kya ũmanthi. Mbaĩ ya Mũkamba yĩ na ũtalo wa andũ aingĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala aingĩ mathũkũmaa o mawĩa kĩvathũkany'o. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, vayingwa wĩa ũkonanaw'a na mbaĩ ya Mũkamba mũno vaa Ilovi kũvĩta ũtandĩthya wa taili. Savalĩ yakwa kũmantha kĩtina kya viasala ũũ wa myaka mingĩ ũla ũkwatĩĩwe nĩ mbaĩ ya Mũkamba vaa Ilovi ĩmbelekeilye nginya sokonĩ mũnene wa Kariakoo. Ũtee wa lelũ ũũ mũnini wa Race Course, kũng'ethanĩsya na ovisi wa Kivu wa Kariakoo kĩlĩonĩ mbunge kya Starehe, vaa nĩvo Akamba ene taili maakie ndala. Na wambĩĩsye mwaka wa 09, after yana yamina ũvinga, after Firestone yamina ũvinga wĩa wa taili sya ũlii. O kwa ĩvinda yĩasa, kĩkundi kĩĩ na kĩla nĩ kya Akamba athei kyathũkũmĩaa ngalĩkonĩ ya nthĩnĩ ya soko wa Kariakoo, ateo kĩthito kya ũtongoi wa kaũnti ya Ilovi wĩ ngwatanĩo na silikalĩ ĩmbya ya NMS kya kũthesya na kwaĩlya soko ũũ wa Kariakoo nĩmakuthũie vatetei Akamba aa kuma mwĩkalonĩ moo ma kũthũkũmĩa ma myaka mingĩ nginya ũteenĩ wa lelũ ũũ mwambĩĩonĩ wa mwaka mũvĩtu. Wĩkwatyo wa atandĩthya aa waĩ kana silikalĩ ĩĩ ya kaũnti, o ũndũ ũmwe na amemba woo wa mbunge ya kaũnti, makavikĩĩa kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakũna wĩa woo nesa vate wia kana nzika o na vanini. Kambuni ya malelũ yo mwene nĩyaleaa, ĩndĩ ovisi wa chief nĩwatwĩw'ĩie tei mũno, na chief aũngama naitũ tũikũona. Chief atwonie vala twĩkalaa. Atwĩa tũthũkũmĩae vaa. O na chairman wa soko ndaaĩtĩkĩla o na vanini kũka kwona mathĩna ma andũ ano, nũndũ kethĩa nĩwaũngamie naitũ, twĩthĩa o tatengeiwe vandũ tũtonya ũthũkũmĩa. Nũndũ kuma ĩla soko ĩno yaakiwa tekala kũkũ nza, tĩkalaa tĩsembete. Ĩĩ, tũyona kanzũ yoka tĩkasemba, tũyona NYS yoka tĩkasemba. Ũw'o nĩ kana, ndũthũkũma wĩa mbee wa myaka 10 ũkethĩwa ũtawendete. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ndwĩsa kũwambĩĩsya ũwĩa kana kĩvalũa kĩĩ kya taili ũte na syĩnĩva silingi 60,000 sya kũũsukumĩa wĩa. Ndwĩthũkũma na ndwĩ customer, mbee ũyambĩĩsye. Ndwĩ customer ũtea. Nĩwendaa capital ĩũlũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa at least ũendee na kũũthũkũma. Ũendee na kũũthũkũma, nũkwĩ support in a way or the other, nũndũ wĩ na customer. Wamina kũpiki wĩa ũũ, wĩthĩaa wĩa waku ĩkwatu. Aa nĩmo alimũ ma mbee ĩla taili imbya syaete mathĩna. Aa ĩngĩ nĩmo matakĩtalĩ ma mwiso ĩla taili syamina kũtũmĩka ngalĩnĩ, malolinĩ, na ona matrelanĩ. Kethĩwa ti taili ii, imwe sya syĩndũ sya kwĩkwatya mĩsyĩnĩ, nthĩnĩ wa ũkui, ona o ũndũ ũmwe nthĩnĩ wa kambuni. Kwa ũw'o, kĩĩ nĩ kĩtina kĩnene kya ũkwati vaa kauntinĩ Ilovi na nthĩnĩ wa kaunti ila ingĩ syonthe vaa Kenya. Taili ta ĩno nĩyumaa kĩatũ. Taili ta ĩno nĩyumaa mĩkwa. Taili ta ĩno nĩyumaa waya. Ũtonya ũseũvya makenge ala mateaa kyaũ? Makũyũ. Taili ĩno nĩseũvasya kyũũ kya ngũkũ, ve ila syĩkawa retreat, ikatwawa kwa karasinga, ikekĩwa mindo ĩngĩ, ikekĩwa kava ĩngĩ, ikaseũvw'a ĩngĩ, ikasyoka ngalĩnĩ. Mũthya wa kĩlungu kya mbee kya Mũkamba na viasala wa taili, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya ũiiti kya KMTC, ũvonge wa Makĩndũ kũya kauntinĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, nĩmatwaĩsye ĩseso ya kũthesya soko ũũ wa Makĩndũ na kwĩkĩa tũtolo twa kwĩkya kĩko. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, amanyĩw'a aa nĩmathuthya ekali ma soko ũũ wa Makĩndũ kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko moo nĩmekala me matheu, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ yonthe yĩvw'ĩlĩtwe nĩ ũwau wĩ mũisyo wa corona. Kennedy wa Mũlinge nĩethokete kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũiiti kya KMTC, ũvonge wa Makĩndũ, ĩla ĩkĩlĩ mbungenĩ kya Kibwezi ũthũlũnĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, kwĩ ũmũnthĩ nĩkyatwaĩsye ĩseso yĩ mwanya ya kũthesya soko wa Makĩndũ na kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũtheu na waĩlu wa ũima wa mwĩĩ. Ĩseso yĩĩ na yĩla yakony'a amanyĩw'a mbee wa 500 ĩvanĩĩe kũendeea ũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa kũtũsya kĩko, na mũno mũno kavindanĩ kaa kwĩna mũnyao wa COVID-19, o tondũ Tabitha Mwende wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ũkũweta. Nũndũ wa dustbin ila tweekĩa, nĩtũũtetheesya andũ kũdispose syĩndũ ila makwata na moko nthĩnĩ wa dustbin isu, nĩ kana tũ avoid kũtransfer coronavirus kuma mũndũnĩ ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Kwoou ũmũnthĩ twĩtetheesya andũ kwony'a andũ ũndũ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ kũtonya kũtũtetheesya ũima wa mwĩĩ. Na twooka ithyĩ ene ta twĩ mũlainĩnĩ wa mbee kũsiĩĩa ũima wa mwĩĩ, nĩ kana tũmwony'e ũndũ ũima wa mwĩĩ wĩ vata kumana na ũtheu, nũndũ kũsiĩĩa kwĩ vata kwĩ kũiita. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Valentine Njuguna, mũmanyĩw'a ũngĩ ũla waelesya ta vethĩĩtwe na thĩna mũnene sokonĩ ũũ wa kũtusya kĩko. Today we are in the Makindu market trying to give back to the community. I'd like to say that we noticed that people are, like, using their masks and throwing them wherever around the market, and we'd like to, like, tell people that they should dispose their masks in the right way, in closed bins, and to keep on keeping the social distance and sanitizing their hands and, yeah. Aineena kavindanĩ kau, mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Mwandu Luciana Kaloki nĩwaweta ĩseso yĩĩ nĩkũĩkĩĩthya nĩmasomethya ene nthĩ kũendeea kwaĩlya ũtheu wa mawĩthyũlũlũko ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wĩ mũisyo wa COVID-19. Kama Medical Training College ambayo tunaongea, tunafundisha mambo ya usafi, mambo ya health, ni vizuri tuwe mstari wa kwanza kuonyesha wananchi jinsi wanastahili ku manage waste ama kutupa taka ili kudumisha usafi na kuweza kujikinga na kuzuilia magonjwa ambayo inaletwa sana sana na uchafu katika mji. Kwa hivyo siku ya leo tumeweza kufagia mji wote wa Makindu, na pia tumeweza kupeana dust litter bins ambazo ni za kuweka takataka badala ya kutupa ovyo. Mũwakilishi wa ofisa mũnene wa imanyĩsyo sya KMTC vaa Kenya, Mwandu Elizabeth Onsomo, ũla evikĩte ĩsesonĩ nĩwathingĩlĩla KMTC kwĩthĩa ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ. Na siku ya leo tumekuja kujiunga na campus yetu ya Makindu kwa sababu tunajiunga na the entire world kusherekea the World Environment Day ambayo kwa kawaida huwa inakuwa commemorated on 5th of June. Ingawaje ilishapita hii Friday, bado the mood iko kwa sababu watu wote wanaendelea ku-commemorate hiyo siku. And this year's commemoration of the World Environment Day iko in line na mambo ya management ya COVID-19. Ndio sababu tumeamua tukuje tufanye usafi vile Madam Principal amesema hapa Makindu, na tuweke litter bin ambayo ni sehemu ya muhimu sana for management of COVID-19. Amwe ma mathĩna ala maetete kĩko sokonĩ ũũ nĩ kũkosa mawalany'o maĩlu ma kũkolany'a kĩko kĩĩ, na ĩngĩ kũkosekana kwa athũkũmi anu ma kũtusya kĩko. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ twĩkalye mawĩthyũlũlũko me matheu, na twĩkalye mawĩthyũlũlũko me matheu, tũikolwe nĩ kwĩkalya mĩĩ yitũ yĩ mĩtheu. Tũsonge na mbee. Mũvĩa wa ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, nĩwasakũa andũ 36 kuma kwa andũ 660 ala mekũlĩtye wĩa mũvĩanĩ ũũ kusũsya mwanya wa makomishona ana. Ũneenany'a kana interview ya kusũsya myanya ĩĩ ũvanĩwe kwĩthĩwa matukũ 7 kũvika matukũ 22 mweinĩ wa 7 mwakanĩ ũũ mwakonĩ wa KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi. Amwe ala masakũĩtwe kusũsya mwanya ũũ nĩ Ann Mwikali kuma kauntinĩ ya Masakũ, Maithya Mũnyithya na Grigon Koki kuma kauntinĩ ya Kitui. All right. Thank you. Maũwau ala maetawe nĩ kĩw'ũ kĩ kĩko no maendee na kũmakũnũĩa metho ekali ma Embakasi ya ĩtheo ĩla yĩ kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa kĩw'ũ kĩ kĩko kana sewage kũlika mĩsyĩnĩ yoo. Ekali aa measya kana ene ma nyũmba syĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩĩ matemeaa kĩw'ũ kĩ kĩko kũlika mawĩkalonĩ ma ekali aa, na mũthya kĩw'ũ kĩĩ kĩlika nyũmbanĩ kwoo. Maũvoo meweta kana kanisa ũmwe kĩsionĩ kĩĩ nũlasimĩkĩte kũvingwa ĩtina wa kĩw'ũ kĩĩ kusũa kanisanĩ ũũ nĩ kenda kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ wa athaithi ma kanisa ũũ. Problem of this mess for sewage. Hii shida imetutatiza sana. Kama imeanza, si ati kitu imeanza saa hii, hakuna mvua, lakini unaangalia nyuma yangu na eneo haipendezi. Kutoka 2019 mwezi wa 7 ndio hii kitu ilianza. Na ilianza kivipi? Maeneo yangu upande wa kuume kuna nyumba ilisimama, na hii nyumba iliposimama, kuna mahali nyuma wame outlet, wamechimbua sewage, ndio hii yote inapita mahali hapa. Na inapokuwa katika matatizo haya, hii ndilo ile kanisa lile tuko kutoka mwezi jana, June, May na April, kuna wiki mbili zimeenda hatuna ibada, maji imejaa, ukiwa umevaa gumboot inakufunika. Na tumejaribu kuita elected leaders, hawatokei, wanafanya kutuma their representative. Na from there, wengine we have engaged to those elected leaders, tumefikia chief, amekuja, ameona, akatuambia atando hii kitu kwa wenyewe, hizi plot na maeneo. So hii hali ni ngumu sana. Kama tungepata msaada kutoka county government ya Nairobi ambao iko under the Major Bandi, tunakuomba hii ukilipokea, tusaidie Tranzami, tuko na shida. Kwa majina naitwa Philip Kitonga. Niko na biashara hapa. Niko na watoto wadogo. Kuongea tu ukweli, health wise, hii sewage inatu affect. Na tukiangalia ukweli, si eti ni ile ya mvua. Kuna pali inatoka. Though we are yet to know pali inatoka. But inatu affect. Kitu ya kwanza ina affect hata customers, unapata mtu inabidi anafanya shopping yake kwa supermarket. So sisi watu wa local, wa nini, wa retail, tunapata tuna affectiwa juu mtu anasema hawezi vuka maji aingie kwa duka yako. So mtu anakuja kama amejipanga. Harufu pia unapata ukikaa hapa, unasikia tu haupumui hewa mzuri. Na si poa. Kitu ingine, okay, ni kwa afya yetu, si poa. Okay, hatujakuwa na cases so far, but you never know. With time, inaweza kuwa na effect. Ĩndĩ syĩndũ imwe mwendwa mũsyaĩĩsya ndwĩsa ũmanya kana nĩ kĩndũ kĩ woo kana kĩndũ kĩ thĩna ũtambĩte ũkyona na metho, ĩndĩ twĩkwatya kana maũndũ asu nĩmaũthĩnĩkĩwa nĩ kenda ĩndĩ wĩsaĩthĩa nĩmakwata mawĩthyũlũlũko maseo na maũwau ta kĩvĩndũvĩndũ na maũwau angĩ maitonya ũmakwata. Ngewa ĩsu yĩtũnenga mwanya wa kwamba ũthi ũthyũmũonĩ vainĩ nĩ kunde kaw'ũ, lakini ndambĩte ũthi nĩũkũlĩtye kana we ta mũndũ wĩona ata ĩndĩ, wĩona ũkwati kana ĩndĩ wona ngalama ya maisha ĩvikĩte va kumana na ĩndĩ kwĩtha minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Ukur anasomie budget ĩndĩ, ta mũndũ wona ĩndĩ ngalama ya maisha ĩvikĩte va? Ũmbĩte Mũtongoi TV tũmũkwete nesa, nayo budget ĩsu ĩsomiwe nĩ nene, na vai kĩndũ kĩnatheea, na ngalama ya maisha ĩ ĩũlũ. Ninyie Rose Nduku kuma Manyanzani, Kangundo. Nĩ mũvea. Ũtũmani waku wa mwiso wasĩtye ngalama ya maisha ĩ ĩũlũ mũno, ta mauta ma petroli na ma ũya. Budget ĩsu mbesa siendaa va? Nĩ katekista Peter kuma Lũkenya. Mũna mũsyaĩĩsya namba ũthi ũthyũmũonĩ vaini, nĩnĩsyokethetye ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa na maũvoo kauta. Twĩthĩane o vaa. Siasa sya mĩsyĩnĩ. Mamlaka ni kama uhai, siku moja utakuwa hauna. Namea kĩndũ kĩndĩ kĩthũku ngaumangwa kũu mitandaoni, pepo mbaya. Lazima tuangalie mambo ya jamii. Lazima tuangalie the bigger picture. Wewe tengeneza kitu inaitwa Machakos Aid, si kuna USAID. Kile tunataka ni maendeleo kwa watu wetu. Nitahakikisha barabara zetu ziko sawa. Siasa sya Ũkamba. Ekai nĩneene Kĩkamba, mũtavye ũndũ ngwasya kwa mbua. Twĩenda ũkomania mesanĩ ntheu twĩke alĩ kwĩ kwa alĩ. Ĩ, mũkona Mũthama asembete atũe kĩthũinĩ kya Kalonzo na kwasya, "Sawa." Ona akalalia atwĩle vaa ĩũlũ, mbona ngamũtũngĩa kĩveti kyake nĩmwe kĩveti tĩkĩĩ nĩ seneta. Mbaka kyũũ kya Mũkamba kĩsĩvo nzaũ. Siasa sya Kenya. Akina mama wetu hawana maji, vijana hawana kazi. Personally, Raila never talked to me about no kuyukamana na Uhuru. But when it happened, nikasema, "Hallelujah." We need, like, a corruption, anti-corruption commission within the constitution. Sisi, we are hardworking, hatutaki handouts. Mr. President, even I heard you say you would be happy one day to see a woman president. Why don't you say it is Charity Ngilu? Ĩkũmbĩ ya siasa nĩ kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩ mbose mbete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye? Ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvo kava ũkaĩswa mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyatie thĩna wakwata nĩ thĩna, simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana ii ũũ nũnalikile kya mali. Owa, na nĩ mali yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ. Polio kw'a mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya mali yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Nĩ mũvea mũno mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũsonge na mbee nthĩnĩ wa maũvoo maitũ. Mũsyĩ ũmwe kũya Kyanika, ĩla ĩ Kitui ya wumĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, nũiendee kwĩkaĩla silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ na kũmetaana kumana na kĩla meũweta ta mũthwii ũmwe kĩsionĩ kĩĩ kwenda kũmavena kĩtheka kyoo. Yu mũsyĩ ũũ wenda silikalĩ ĩmanenge ũsesei wa kwĩana kumana na mũthwii ũũ na ĩmatetheesya kwĩtaana kĩtheka kyoo. Onesmus Kyalo nũkũtũeleesya mbeange. Mũsyĩ ũmwe wĩ ũtũinĩ wa Kataka kĩvalonĩ kya Kyanika sub-kauntinĩ ya Nzambani Kitui ya wumĩlonĩ wa sua nĩmeekaĩla silikalĩ ya katĩ na ĩla ya Kitui ĩlikĩlĩle katĩ na kũmanenga ũsesei mwĩanĩu wa ũw'o mũsyĩnĩ kwoo. Kwa kĩla maweta ta methĩĩtwe maithĩnyw'a nĩ mũndũ ũkwenda kũmavena kĩtheka kyoo. Ronald Musyoka, na ũla nĩwe mwene mũsyĩ, eiweta kĩtheka kĩĩ ta matiwe nĩ ĩthe woo ũla ũte thayũ, ĩndĩ nĩweethĩĩtwe ena ngusanĩsyo na mũtũi woo, na vala matwaanie kotinĩ na ĩthe amina kũsinda ĩkoani yĩĩ, ĩndĩ amina kũmatia, mũtũi ũũ woo nĩwatũngie ĩkoani iko na vala wendee na kũmavinyĩĩa nũndũ maĩ na ũkwati o tondũ makũelesya. Kĩveti kya mũsyĩ ũũ nĩnatwaiwe vaa myaka 30 mĩthelu, na nasyaĩa syana vaa syonthe, na nĩnaesũkũũa na ndyaasila makoani ma kĩtheka, ĩndĩ nĩnookĩlĩilw'e ĩkoani ya myaka ya 1978, yasilĩtwe na ĩthe ma mũtumĩa wakwa, na nyie ndyaamakitya ngĩtwawa. Na nĩmasilĩte mala atatũ na makasindwa. Na ĩndĩ vanalika ũlũsani, manooka manaongana ovisinĩ vaa kwa DC, ũtw'ĩo ũyũka kumw'a. Twooka twatw'ĩka nĩtũũtw'ĩla mũtumĩa ũla maneenanasya nake kĩlungu. Na ĩla manamũtw'ĩlile, ithyĩ twaleana na ũtw'ĩo, nĩkwĩthĩa tũyaĩ na vinya tũkatwaa ĩkoani vala yaĩlĩte. Ithyĩ ta andũ tũendee na ũvinyĩĩwa, na nĩtwatũma kĩĩo kitũ silikalĩnĩ nĩ kenda tũtonye ũtetheesw'a. Twatũma kĩĩo kitũ vala ve Uhuru, Uhuru Kenyatta atwĩthukĩĩsye na ethukĩĩsye kĩĩo kitũ. Ngavana Kalũki wĩ vala wĩ, ũtwĩthukĩĩsye kĩĩo kitũ, nĩtwakwĩkaĩla nĩkwĩthĩa ithyĩ twĩ na kĩndũ na tũendee na ũvinyĩĩwa. Atusaidie juu tunanyang'anywa shamba kwa njia isiyofaa. Kwa ajili sisi hatuna kitu. Mungu atusaidie turudishe haki yetu. Mũsyĩ ũsu nĩwendie atũnga apĩlũ. Na atũnga apĩlũ nũndũ apĩlũ yatwaiwe kwa minister. Nĩyaumisye kwa minister yetwa kwa DC Kitui. Na twai twasila nake Kitui. Twai twamũvalũkya. Na tũkĩthi kũnengwa ĩvinda ĩtatũ tũkĩthi kũnengwa ũsũngĩo, twanengwa district mpya Nzambani. Faili nĩsyaetiwe vaa Kyũlũnĩ. Na syaetwe Kyũlũnĩ nĩ mathangũ ala me ũtw'ĩo nĩmapulakiwe out. Kwasa kwĩthĩa vaĩ na ĩvinda ĩtatũ, vaĩ na ũtw'ĩo ũla twanengetwe nĩ DC Kitui. Ĩla tũnekalile na DC vaa, nĩtũnasilile mala atatũ. Na twasila mala atatũ, DC a rule kĩlungu kitũ, kĩlungu kya 1183 vatilwe kĩlungu. Vaaya mwisyo wa mũũnda witũ, na 1184 vasyoka vatilwa kĩlungu. Ithyĩ twaleanile nau tũyaaĩtĩkĩla. DC nĩwanenganĩte security vaa, nyie na kĩveti kyakwa nĩtwekiwe mbĩngũ, na twĩ nasyo mpaka kotinĩ. Twĩ nasyo mpaka kotinĩ, OCS wa Nzambani nĩwakũniwe simũ, ewa ve andũ ma Kyũlũnĩ me vaa mena mbĩngũ na maina mũsikalĩ. Nĩtwaũkie twoswa na Land Cruiser, twatheesw'a vaa Vinateni Police Post. Twatheesw'a Police Post, OCS nĩwatũadvise ĩla tũkwĩka. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ kwake nĩwaweta ta methĩĩtwe kĩla mũthenya maivithũkĩwa nĩ andũ mateũmamanya na kũvingĩwa nyũmba syoo, na ĩngĩ kwĩthĩa ngalĩ ikinyangĩte mũsyĩnĩ kwoo, kĩndũ kĩla kĩendee na kũmekĩa wia wa mathayũ moo. Lakini ithyĩ twĩ na wia vaa, nũndũ nĩtũkile tũilye vaa, ũkwĩsa kwĩthĩwa kũka ngalĩ vaa ũtukũ, andũ nĩmakũka vaa. Kwoou ithyĩ nĩtũkĩsye kĩeo kitũ kwa minister, nĩtũkĩte kĩeo kitũ kwa president, kwa ngavana witũ, teka kĩngĩ twamba ũnengwa security. Na kĩsya maũndũ aa nũndũ ithyĩ tũnyanyasa nĩkwĩsa kwĩthĩa twĩ na vinya, twĩ na vinya. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ene nthĩ ma kwa Kĩtũ, ĩla yĩ Mũmbũnĩ kaũntinĩ ya Masakũ, no maendee na kwĩkala na wia ĩtina wa ũsangili kũendeea kwĩkathĩĩa kĩsionĩ kĩĩ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmakũsĩĩe kĩko kĩmwe vala nduka ĩmwe ĩtũlilwe ndalili sya kũlea kwĩthĩwa na ũsesei wa kwĩana nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ. Daniel Mwongela nĩwe wĩna ngewa ĩno yonthe. Ũng'ei nĩũendee na kwĩkinyĩa kĩsionĩ kya kwa Kĩtũ ĩla yĩ Mũmbũnĩ North, vala kwĩ ũmũnthĩ nduka ĩmwe yeethĩwa yĩ ndũle na malĩ ya lato mũnene ĩkoywa. Malĩ ĩsu nĩ ĩvo mĩtũngi ya ngasi o vamwe na syĩndũ ingĩ. Na kwakya nĩnakũnĩwa simũ saa 12 neewa nduka yakwa nĩyathemie. Na ĩla nooka nooka neethĩwa nĩkuĩiwe ngasi, nakuĩwa mĩtũngi yakwa ya ngasi yĩ mingĩ. Na yu ũmũnthĩ nĩkũtũlilwe ũtukũ, na nĩkwakua syĩndũ, ngasi na twĩndũ tũngĩ. Ekali ma kĩsio kĩĩ matongoew'e nĩwe mũtumĩa wa kĩsio nĩmekũelesya kana syĩko sya ũng'ei nĩsiendee na kwĩkinya vaa ndũanĩ ĩno, nũndũ no mweinĩ mũvĩtu vala nduka ĩno ĩnatũlĩtwe na syĩndũ sya lato mũnene ikoywa. Mweli nthelu no nĩnaoyĩwe ĩngĩ, ngakuĩwa syĩndũ sya nduka, ngakuĩwa mĩtu, ngakuĩwa syĩndũ mbingĩ, ngakuĩwa mauta, mĩsele, syĩndũ sya almost 10,000 makua. Na yu nooka neethĩa ĩngĩ makua ngasi syakwa. Vaa ti yo ya mbee kũyĩwa, vaa ĩtheo vuloti nĩno vanoyĩwe. Kwasya ũng'ei vaa nĩũendee na kwĩtha wĩkathĩĩe matukũnĩ asu, nũndũ yu ĩtũla yĩ ya nduka ya kelĩ nĩkũtwony'a kana ve andũ mena plan sya ũng'ei nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Etha ti mayuma kũndũ kũngĩ, ĩndĩ ndiĩkwatĩkana mauma kũndũ kũngĩ, ate mena mũndũ wa kĩsio kya kwitũ. Ene nthĩ aa yu melekelye kĩĩo kyoo kwa maavisa ma nyũmba kumi, chifu wa kĩsio kĩĩ, vamwe na atongoi ma silikalĩ kũmatetheesya kũtũngĩĩa ũsesei, mayelesya kana yu malĩ yoo yĩ mũisyonĩ mũnene, na yĩla malĩ yooywa methĩawa maitala wasyo mũnene. Wakwa kwa silikalĩ nĩ kwĩthĩwa patrol masaa ma ĩ ya wĩoo. O na kũu curfew andũ mayosaa ũsu ta mwĩao ũsu, nũndũ saa ingĩ o na wĩsaa ĩthĩa mĩo nza o na saa 5 ũu. Kwoou twĩasya silikalĩ yĩisye. Ethĩwa nĩvatonyeka kĩsio kĩĩ, chifu na andũ onthe makwatane, nĩ kana wĩsĩ ethĩa andũ maikũtũlĩlwa nduka. Nũndũ wĩamũka ũkethĩa nduka nĩtũlilwe ivulĩ nikuiwe, na andũ moka makua syĩndũ syaku. Nĩneewie vaya ũlĩ vatũlĩtwe ĩvinda kĩ vaa kwa Kyele. No mokĩte o makatile vati o makakua syĩndũ. Lakini yu vaa nĩvo mokĩte yu kelĩ. Ĩndĩ nĩkũlya kana nĩtongelwe security, nũndũ twĩ na asikalĩ me vaa Mumbuni police, ũkesa ĩthĩa mai patrol nĩmambata makavika kũu ngalĩko sya kwa Kyele, Ikungu, na kũla kũngĩ kenda wĩse ĩthĩa kĩsio kitũ kĩetha kĩ covered na security. O na ũu wĩ vo, tũineena na mũnini wa chifu wa kĩsio kĩĩ, nĩwaelesya kana me ngwatanĩo na maavisa ma ũsesei nĩmekwĩtha mayatĩĩa ũndũ ũũ nginya ũkaunye mũthya. Kwa andũ ala mena mũtuo ũũ wa kũtũlĩla andũ matuka kana kũya andũ nthĩnĩ wa kĩsio, nĩtũkuny'a ũkany'o mũvyũ nũndũ vala mũndũ ũkũkwatĩwa nũkũlika thĩnanĩ mwingĩ mũno ũtesa kwĩyuny'a vo. Kuma vaa kĩsionĩ kya kwa Kĩtũ, Mũtongoi TV. Atandĩthya ma motandĩthya manini kũya ũtee wa Mombasa Beach Kĩsaũnĩ no, kana kĩsũanĩ kana Mombasa no maendee na kũkũnĩka ũtandĩthyanĩ woo kumana na mĩao ĩla yeekiwe nĩ silikalĩ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona kũete wasyo nthĩnĩ wa ũtandĩthya woo. Na ĩndĩ atandĩthya ayu menda silikalĩ yĩkĩe mĩtalatala ya kũmatetheesya ũtandĩthyanĩ ũũ ũvikie na kwaĩla. Angelina Musee ena ngewa ĩno yonthe. Atandĩthya nthĩnĩ wa Mombasa Beach nĩmaweta kana viasala syoo na ila matwaĩsyaa nthĩnĩ wa ndee sya ũkanga ta ikũnĩkĩte mũno nĩ kumana na mawalany'o ala silikalĩ na mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ yĩkĩte kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa tũlinyũ twa ĩkua ya corona. Biashara kama uonavyo huku mambo si mazuri vile. Corona imetatiza, imetatiza mpaka yani wageni hawakuji tena huku. Sasa hatuelewi tunaelekea wapi yani. Kuna different kubwa sana, tena kubwa. Pesa hakuna. Kitambo kidogo ulikuwa kunaeleweka, unaweza toka na 200, lakini saa hii ni 50 tu. Yani ukiangalia ufuo bwana, sisi ni mahasla, na ukiangalia wenzangu huku upande ya kwangu, unaona wenzangu wanaketi chini. Ukiangalia hali saizi ni hali ya corona inatupeleka mbio. Saizi ukiangalia biashara iko chini, wageni wayuko baharini. O ĩngĩ, atandĩthya aa nĩmaweta kana ũalyũku wa nzeve ta ũtumwa makastoma matavika nthĩnĩ wa beach kwĩtanĩthya, ũndũ ũla makũweta ta ũũvalũkya wĩa woo na kũlea kũkwata vaita. Oyu changamoto ila twĩ nasyo nĩ weather. Weather ethei kwĩna sua nĩtũthũkũmaa, lakini kwethĩa kwĩna mbua, ona kũu mĩtaanĩ kwĩlye ũu no the same. Kwethĩa kwĩna mbua, kwĩngĩla nyo, kwĩngĩla wĩa obvious. Andũ vaingĩla mũndũ wĩsa kũka beach kũthooa syĩndũ au akuiwa. Mvua nayo ndio hii inatupeleka mbio. Kwa hivyo tunasema chochote ambayo tunapata tunashukuru Mungu. Kwa saa hii, kama kuangalia hali ya saa hizi vile iko, ukienda na pesa nyingi nyumbani, labda unaenda na 300. Kitambo ulikuwa tukipiga huku na huku, tunaweza enda na kama 2000. Lakini kwa saa hii hakuna pesa. Na ukiangalia kama watalii wetu ambao wanakuja Mombasa ni watalii wa Nairobi. Kwa hivyo unapata climate ikiwa hivi, hakuna kazi. Inabidi wenzetu wanaishi Mtwapa, mwingine anaishi Bamburi, mwingine anaishi wapi. Kwa hivyo inabidi saa ingine hata unarudi hauna fare. O na vamwe na ũu, atalii ma kuma nthĩ sya nza na vaa Kenya mayĩkw'o ta tene. Ũũ nĩ ũmwe wa atalii kuma kauntinĩ ya Ilovi ayĩelesya. So tulikuwa tumekuja hivi Mombasa na marafiki wangu, sijui wamejificha wapi. Na tumeweza kufurahia, beach iko poa leo. Lakini hata hivyo, huu msimu wa baridi ni kama watu hawajakuwa wengi. But still, yeah, kuna joto hata hivyo. Hizo siku zingine, leo, naweza sema msimu huu hakuna watu wengi vile compared to previous times ambapo watu wanakuanga wengi. Maybe juu ya corona, baridi, siwezi jua. Labda, ama pia economy pia, kusema ukweli, kujakuwa na, though hata hivyo, this time hakunanga watalii sana ukilinganisha na miezi December ama wakati kuna holiday. Atandĩthya aa nĩmongela na kũweta kana viasala syoo ta sivalũkĩte mũno, ĩndĩ maweta kana kwa oyuyu ta mena wĩkwatyo kana viasala syoo nĩsiũvikĩĩa kwaĩla na kũsyoka ta tene. Kwa wakati huu kidogo tuko na wĩa wĩ nzĩ, lakini ti mũno pia. Nĩ kwanzĩa ũchangamka. Lakini twĩna wĩkwatyo kwamba kidogo kwaendee yu corona yashuka nzĩ kidogo, rĩu twonethĩa kwĩ kũseo zaidi. Atalii ma vaa Kenya kidogo nĩmakwavia mayondoka, mayavia mayondoka, lakini yo mekw'o, lakini ti mengĩ mũno. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Right, kalivu ĩndĩ nthĩnĩ wa mathaũ, timu wa Unoa Sportif na Isiolo Youth FC mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmekũtwaana kĩwanzanĩ kya Unoa Sports Ground kĩla kĩ Wote kauntinĩ ya Makueni nthĩnĩ wa ĩthaũ ya National Super League Division 2. Timu wa Unoa Sportif nĩweeyosea ũsindi ĩtina wa kũmĩkima timu ya Isiolo Youth FC mbao 4 kwa mbao 2. Caleb Kyalo wa Mũtũnga e mathaũnĩ aa, na ĩno nĩyo ngewa ĩla watũmbanĩsya. Kĩlabu kya mũvĩla wa maaũ kya Unoa Sportif nĩkyakũtha timu ya Isiolo Youth mbao 4 kwa 2 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya National Super League Division ya kelĩ kĩvalo kya ĩũlũ, na kĩla kĩsĩkanĩe ta Northern Region. Ĩthaũ yĩla yaendeea nthĩnĩ wa kĩwanza kya mathaũ kya Unoa vaa Wote. Nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩu, mũthaũki namba 9 mũongonĩ ũla wĩsĩkanĩe ta Cheli kana Ndulu nĩwatuma athaũki ma Isiolo mayĩnũka malalakĩtwe ĩtina wa kũvinga ngolu itatũ, na vala mũnyanyae Vicky wavinga mbao ya kana, ila syamatonyethya timu isu, kana ila syatonyethya timu ĩno ya Unoa kwĩtha na poindi thanthatũ ũmũnthĩ ũũ ĩtina wa kũthaũka ao maita thanthatũ. Preparation ya ũmũnthĩ yĩ nzeo. Kĩla ndonya kwasya no ya ma player, ĩla coordination, nĩ kĩla mũndũ nĩetũmĩte kwa game ya ũmũnthĩ. Kwa kwĩmbwa twĩmbĩtwe twĩ loose, lakini for today, kĩla mũndũ nĩ wa act part yake. Tunashukuru, ni kushukuru God. Yenyewe God ndo hutupa hii talent, alafu pia nikicheza si ati nacheza yangu. Nikifunga nafungia mamangu, babangu, watu wa familia, community pia hapa hivi inanitegemea. Ni ile tu morale, tumekuwa tukipigwa magame mingi, hiyo anches hiyo kutamania kufunga. Zinaona ball na natuba. Coach Juma wa Unoa Sportif ayelesya wĩkwatyo wake ĩtina wa kwĩtha timu ĩsu ĩnaĩ na ĩvinda yũmũ na vala ĩnambĩte kwasya ngemu ilĩ kĩatĩanĩsyo. Juu ya last two games, tulipoteza. So tulikuwa na ile machungu na morali ile ya kutaka kuwin game ya leo, na hiyo morali bado tunaibeba kwa game ya kesho. Bado tuko hapo hapa na 3K kutoka Embu. So na hope vijana watajituma venye wamejituma leo ili tupate kupata hiyo ushindi. Lilikana kana timu ũũ wa mũvĩla wa maaũ wa Ũnoa Sportif now'o ũthaũkaa ligi nene ĩla ndambũe vaa Kenya ya Division 2 Super League kuma kaũndĩnĩ ya Makueni. Timu ũla ũngĩ ũthaũkaa nthĩnĩ wa ligi nene na ndambũe nĩ Makĩndũ United, nayo ĩthaũkaa nthĩnĩ wa ligi ĩla tũmĩtaa Regional League. Yu timu ũũ nũĩtha ũyendeesya kambeini yake nthĩnĩ wa ligi ĩno ya division ya kelĩ ya Super League, na vala ũnĩ metha maithokya kĩlabu kya 3K kuma Embu saa 9 sya mũthenya. Kuma mesanĩ ya mathaũ, ndĩripotĩa Mũtongoi TV Wote, kaũndĩnĩ ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Nthĩnĩ wa mathaũ ma UEFA Euro ala mathaũkiwe ĩyoo wĩoo kĩwanzanĩ kya Stadio Olimpico, timu ya Italy nĩkimie timu ya Turkey mbao 3 kwa mũlũtũ. Mbao ya mbee ya Italy ĩkwatĩkanie ĩtina wa Merih Demiral kwĩvinga. Mbao ya kelĩ ĩvungiwe nĩ Ciro Immobile, na ya mwiso yavingwa nĩ Lorenzo Insigne.